3 cosas que debes hacer sí o sí antes de agregar los efectos de sonido. Primero, utilizar los efectos de sonido para que se vean más fluidas tus transiciones, como por ejemplo un whoosh o un pop. Créeme que le van a dar mucha más fluidez al video. Una vez que ya hayas implementado todos los efectos de sonido, incluyendo la música, no olvides de regularle el volumen para que se mezcle muy bien con el video. Y tercero, no te excedas en efectos de sonido. No porque una edición tenga más efectos de sonido va a ser una edición buena o dinámica. A veces es mejor utilizar solo los efectos de sonido necesarios y nada más. Comenta la palabra efecto y te mando una carpeta llena de efectos de sonido.